La aspiradora industrial de Pureco RAM 500T está diseñada especialmente para la recolección y separación de aceites y virutas en entornos de mecanizado. Estos equipos de aspiración industrial están equipados con una potente turbina trifásica de uso continuo, asegura una aspiración eficiente y silenciosa. Su avanzado sistema de filtración permite separar automáticamente el líquido de los sólidos. Los aceites se recuperan para ser reutilizados, reduciendo costos, mientras que las virutas se almacenan por separado para un manejo sencillo y seguro. Gracias a su estructura robusta y su capacidad de trabajo intensivo, esta aspiradora industrial garantiza mayor productividad, limpieza y ahorro en cualquier proceso de manufactura.